Lɛeslama-inek a bu tmejjatin. Ass-agi aql-ak gar ifassen-iw. Ulac sani ara trewleḍ. Aywa. Amek akken tura i tkeččem? Bien. Tura ad s-kecmeɣ ɣer le répertoire. Voilà. Yekcem wuccen taqeḍɛit. Acḥal ayagi tessufriḍ-iyi. A bu tmejjatin. Acu txeddmeḍ di 3 ṣṣbeḥ deg yiḍ deg uṣalun? Tesxelɛeḍ-iyi, ǧeɛleɣ d Silya. Silya? Anta-tt? Sani truḥ? Neɣ d acu tt-yuɣen? Ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Mazal lḥal. Ya? Bonne nuit. Mais ur d-tenniḍ ara acu txeddmeḍ. Ha? Ad twaliḍ, mecɣuleɣ. Sɛiɣ apruji. Projet? Ruḥ, ruḥ. Ad k-d-tsawal yemma. Ɣiwel. Yemma? Yemma, yemma. Yemma-k? Yemma-k. Tesɛerqeḍ-iyi-t. Ruḥ ad k-d-tsawal, attan terfa. Ɣiwel. Acu tebɣa daɣen? Tesderwcem-iyi. Axxam imehbal. Ruḥ neɣ ad d-tekkes ticelɣumin-nni ubali. Aywa. Oh, numéro-yagi yella partout. Ad s-tiniḍ mi d-tuɣeḍ aportable, ad d-iddu. Xaṭi wagi. Aywa. Lila l'avocate, d tagi. Acu tura? 0. Voilà. Ok. Aywa. Très bien. Aǧu ziɣ ad ten-tisti. Ah, iṣuni. Bien. Ayi! Ayi! Ha! Ha! Acu kem-yuɣen? Ma ṣṣbeḥ nella tesbeddeḍ-iyi ciṭ-nni lqahwa. Ukren-iyi tilifun-inu. Anda teǧǧiḍ ad tafeḍ tilifun-inem? Ǧǧiɣ-t di texxamt, ulac-it. Refden-t leǧnun. Kemmini ur teẓriḍ anda tettarraḍ aqerruy-im qrib am iruḥ. Awah, yella umakar gar-aneɣ. En plus, ass-agi d ssuq ad t-yezzenz. Ayen wakka ad t-yezzenz nekk. Ih, ma lemmi yewwi-t ar ssuq ad t-yezzenz. Ruḥ ad t-id-tefduḍ, neɣ ruḥ ad tcetkiḍ ar la police. Cetni.